Revelation kiti John henga Thuphon bung 11. Hettohsah mi ni. Chang 1. Hichun tenggol lheh lheh pengmol khat keima eipeuvin, chule kajah a hitin aseije, Kipat inlang nangman Pathen houin le amaicham chule asunga um ahouho chengse khu gaten. Chang 2. Houin polam aleitol chu khendoh in te hih in, ajeh chu chidang namdangte kipedoh ahitai. Chule amahon lha 12 geiya khopi theng chu achotpha dingu ahi. Chang 3. Chule keiman kathu hettohsah ni thuneina kapeh ding, chule amani chun khaopon akisil lhona, ni 1200 toh ni 60 sunga thu aseidoh lhon ding ahi. Chang 4. Amani chu vannoi leiset Pakai anga dinga olive thingphung ni chule meivah khom ni chu ahi lhone. Chang 5. Hiteni chu mi khat touvin bolgim dinga agot jousea akamsung lhona kona meipotna amelma chengseu chu akapvam jing ji ahi. Chule hitia chu koi hile amani chu bolset goa chu kithat jing ding ahi. Chang 6. Amani chu athuseidoh lai lhona chu go ajuh louna dinga van khahchah thei ahi lhone. Chule amanin suhgamna tintanga leiset asuhgam lhona, twi thisan asosah nomchan lhona asosah lhon dinga twi chunga thuneina anei lhon ahi. Chang 7. Amani chun athu hettohsah achai lhon tengle lei-onga kona hung pot sahem chun amani chu akisatpi a, amani chu ajo a atha ding ahi. Chang 8. Chuteng Sodom le Egypt hiche lhagao lam min umna khopi a Pakaiyu thingpela akhetbeh nau khopi sunglam lena chu along lhon kijam ding ahi. Chang 9. Mite hon chitin namtin le phungtina min, paotin paotanga min, chule namtin vaipin ni thum le akeh geiya along lhon chu avet avet jing dingu ahi. Chule along lhon chu vui ding thu apeh lou dingu ahi. Chang 10. Chule vannoi leiset mite amani chungchanga chu kipah thanom ding ahiuve. Khat le khat kipaman kithotto ding ahiuve. Ajeh chu hiche themgao teni chun leiset chungcheng ho agimbol lhon ahi. 11. Chuin ni thum le akeh jou chun asung lhona Pathen a kona hinna lhagao alut jeh chun amani akengin ading gel lhon tan ahi. Chuphat chun ave veho chu akicha talheh jeng tauvin. 12. Chuin hilama hung kaltou lhonin tia van ogin nasatah ajah lhonin ahi. Chutah chun amani chu meikang talaijin vana akaltou lhon tan ahi. Chule amelmateu chun amu jingu ahi lhone. 13. Hiche pettah chun ling nasatah ahung kihot tan ahi. Hichun khopi chu hop soma hop khat achim tan ahi. Hiche ling kiho chun mi sagi athin, chule athimo chengse chu atijat lot chengun van Pathen chu avahchoi tauvin ahi. 14. Dana nina chu kichai ahitai. Dana thumna chu hunglhung vahjat ding ahi. Sumkon sagi lhinna. 15. Chuin vantil sagina chun amut tan ahi. Chule vana o nasatah atama tamin ahin jomin, vannoi gamvaipo hi i Pakaiyu le a Christa a ahitai. Chule aman atonsot atonsot geiya vai apoh ding ahi, atiuve. 16. Chuin upa 24 ho Pathen anga alaltouna cheh a touho chu akhupbon alhuvin Pathen chibai aboh un. 17. Vo Pakai Pathen, hatchungnung auma aumsa, nangma kathangvah ui. Ajeh chu nangman nathuneina chungnung chu nakilah a, vai napoh ahitai. 18. Namtin vaipi lunghanga ahiuvin, chuin nangma lunghan le athiho thutan phat, chule nasoh themgao ho le mitheng ho, nangma min ging ho, alen aneo toh phatman peh phat, chule leiset sumang ho phat chu hung lhunga ahitai, atiuve. 19. Chuin vana um Pathen houin muntheng chu akihongin, chule ahouin muntheng sunga chun kitepna thu thingkong chu akimun ahi. Chule kol aphen, o agingin, van agingin, ling akihot tan ahi. Chule gillen nasatah alhan ahi. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.